Exercise number 2 given on page number 97 of English Grammar and Composition. In this exercise we have negative and interrogative sentences. And you know, to make a negative or interrogative sentence we use helping verb did and first form of verb is used with it. Statement number 1, उन्होंने हमारी दावत कबूल ना की. They did not accept our invitation. क्या तुम्हारे दोस्तों ने तुम्हारी कामयाबी पर मुबारकबाद दी? This is an interrogative sentence. Did your friends congratulate on your success? कमरे में झाड़ू किसने दिया? Who swept the room? उन्होंने तुम्हारा इस्तकबाल कैसे किया? How did they welcome you? क्या तुम्हारे दोस्तों ने ये खेल पसंद किया? Did your friends like this game? उसने अपनी तमाम जायदाद फरोख्त ना की. He did not sell his whole property. बावर्ची ने चावल किस तरह पकाए? How did the chef cook the rice? मैंने अपने वालिद को हवाई डाक से ख़त ना भेजा. I did not send a letter to my father through airmail. क्या ऑफिसर ने अपने चपरासी को तब्दील ना किया? Did the officer not transfer his peon? Did the officer not transfer his peon? मजीद ने दोनों हाथों से दौलत क्यों उड़ाई? Why did Majid burn the candle at both ends? We will use an idiom over here. Why did Majid burn the candle at both ends? क्या मजिस्ट्रेट ने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया? Did the magistrate catch him red-handed? हवाई जहाज़ अड्डे पर कब उतरा? When did the aeroplane land at the airport? When did the aeroplane land at airport? क्या तुमने परवाज़ से लुत्फ़ उठाया? Did you enjoy the flight? मालगाड़ी मुसाफिर गाड़ी से कहाँ टकराई? Where did the goods train collide with passengers train? तुमने मुझे फ़ैसले से आगाह ना किया. You did not inform me about the decision.